põletavamad vutiteemad võtab kokku Delfi jalgpallistuudio. Avavile annab Olipet. Ja tervist, mitte väga pika pausi järel jalgpallistuudio taas koos, mille pärast, sellepärast, et Nõmme Ralju meil tuli ju ikkagi esimene Tariki võit ja sel aastal on Eestis selge. Nõmme Ralju tõmbas 3-1 Florale kotti, toimus mäng jalgpallihallis, mis asub Paides, toimus laupäeval ja nii oligi. Ja eks vana ja punt Ooper, Raljurand, Ralvet taas kord koos ja alustas lihtsalt üleüldse suurepast pildis Kalvet seekord sinust, et kuule see, võib Oopergi öelda, et vahet ei ole, kuule, et see, et suurt mängu tehakse hallis, kas see on teie meelest õige, et tegelikult kuidagi läks see mäng üleüldse päris lati alt, et mul on tunne, et ükski Eesti väljaanne ei olnud seal, Soccernet on sulgudes on jalgpalliliidu oma ikka, ma tuletan meelde, et ma seda päris väljaandeks meediamajad ei loeks, et seal vist ei olnud kedagi otseselt kohal ja kuidagi, ma ei teagi, et ma eeldan jalgpalli inimeste sees oli muidu suur asi, et kõik bussid ja autod vurasid sinna Paidesse, aga mul on tunne, et tavainimest ta meilt, Madis, miks sind ei olnud seal saalis kajastamas seda suurt mängu? Mind ei olnud lihtsalt sel põhjusel, et tollel päeval oli mul vist esimene vaba päev pärast 3. veebruaris, mõtlesin, et aitab küll, ma parem puhkan kodus. Aga mingi jama seal on, vaata. Ma ütlen ausalt, mul oli ka variant, et kas ma lähen roondise, sinna Rossu roondisega juttu ajama või siis lähen sinna Paidesse jooma, olgem ausalt. Ja ikka otsustasin, et parem oleks, ikka tahaks sinna Rossu asja minna. Et kuidagi kõik need korvpalli asjad, kõik asjad, kui need matsid selle ära. Et ma arvan, et minu ema ei teadnud, et näiteks siis tuli superkariki võitjaks, mitte teda ära huvitaks muidugi. No tegelikult oligi ju ütleme olümpiaargne aeg, pluss veel see, et väga palju muid spordisündmus oli ka eelmine nädal. Et talisporti läks täie hooga edasi, samamoodi ikkagi tegelikult korvpall reedel ja pühapäeval mänguta oli ikkagi spordimeediapildis oli ikkagi domineeriv asi. Ooper, hallis Tariki välja mängimine kiida teadust või mitte. Mulle ei meeldi üldse, ma ütlen ausalt, ma ei võta ühtegi. No, mingi liigamäng peaks olema ka hallis, ma ütlen, see on vale. Ma pigem mängida põlveni lumes, vahet ei ole, selles mulle see hallis jalgpalli mängita. See on mingi minu selline, ma olen vanakooli mees Keilast üles kasvanud selles, et talvel mängisime põlveni lumes, et ei ole mingi pehmotamist siin, vaata. No ei ole välitingimused päris need, et seal hallis olid, tingimused olid olemas ja et kõik juba ootavad seda hooaja algust pikisilmi, et selles mõttes ma ei saa midagi selle vastu öelda, et tingimuste mõttes oli ta ikkagi ju parem kui õues täpselt mürada. Aga jah, õnneks ilm nüüd läheb järjest paremaks ja paremaks, et nüüd siis esimesed voorud saab ilusti lumevabalt vist mängida. Jah, 304 inimeste kohal, no mul just tuttav ütles, et tema auto peale siis 2% pealtvaatajatest. Et see mõttes mulle see meeldib, et välja müüdud, sinna rohkem ei mahu, aga teeme siis paari küsimusega. Saime mingid pildid ette, esimesed ametlikud mängud. Esimene küsimus, mida me saime teada Nõmme Raljust? Nõmme Ralju väga lihtne, esimesel minutil lõi värava Mattias Männilan, 11. Mattias Männilan tegi 2-0 ja siis 65. Mattias Männilan 3-1. Ütles, et tal, ma ei tea, karjääris neid kübaraid liialt ei ole. Aga jooma ei saanud minna või täistama, seepärast pidi minema suvilasse appi, et ma kiidan intervjuud. Mulle see siirad mehed meeldivad, et super. Aga seda, mida me ennem rääkisime just, et kui Männilan hakkab lööma, siis võib Kaljul ütleme nii, et need kohad me peaksime ümber vaatama võib-olla, et ei uskund, aga hea näha, et jah, ründaja 3 väravat, kõik väga hea. Floral see eest jah, võib-olla. Florani jõuame, Ralju pool liialt võib-olla ei saa sellest mängust ruttu võtta, sellepärast, et see esimene tuli 30 sekundit või 31, 1-0, eks ole, ja siis Flora näis šotis, et see mõttes, et 11 minutiga kusjuures enne seda jõudis veel Flora juba rünnata ju ära ja siis lõppes hoopis teisel pool väravaga, et jah, selline hea algusmängule. Mis see Nikita Andrejevi fenomen on, et liigaks seal, eks ole, tuleb tal sellised apse sisse, et ma ei tea, et kuskil Tammeka on vastas ja ei murragi lahti. Ja paneta sinna play-offi mängima, mehed on põlevad ja taktika on selline, et on ju vastan ära nullitud ja põhimõtteliselt, kui ma peaks play-offi mänguks üheks finaaliks valima Eestis peatreeneri
ja siis mul ei oleks Jürgen Henn, mul ei oleks Konstantin Vassiljev, mul oleks Andrei, ma tean, vend tuleb, kõigil silmad põlevad, mingi Boroniltšikov tuleb, parem kui kõik need vennad siin vastastel. Aga tuletan meelde, kes lülitas nad karikas välja. ma näisin ja seda mängu Viimsigi vaatamas. Ka neil tulevad need errorid. See ei olnud suur mäng, ma arvan, see oli täpselt see mäng, et küll me ära teeme. Ja täpselt, võt ei teinud. Huvitav muidugi see, et kui eelmine aasta veeti ju see Evald Tipneri karikas, siis pärast ja Andreev ütles, et noored mehed ei osanud olla kuidagi, et ei osanud nagu teisega tähistada, et ei tea, kas nüüd seekord oli siis nii-öelda oli see Hiiu õlletuba juba oli kuumaks köetud, vaata. Mehed olid valmis juba selleks korraks. Kotad olid valmis, vaata, selle asjadega. Positiivne, me ütleme Raljo puhul jah, ma olen ka nõus, et minu hooajaennustus vist oli 3, mis ei ole paljudel, et nägi täitsa okei see asi taaskord välja, et eriti see Männilane asi, et see nagu kerge tormihoiatus justkui oli, et kui see tõesti Männilaan eelmast tuli, ta oli, ma ei tea, kes on Eestis selline ajalooliselt ründejolt, kes hästi palju saab löögile või saab võimalusena ei löö ära, et täpselt selline vibe oli eelmisel aastal, et ta jõudis keha igal pool ette panna. Mul on oma Itaalia jalgpallis, Mauri oli kuna Juventus, täitsa perses, lihtsalt see vend sai alati väravast löögi, see suure kehada ja alati taevasse mööda, vastu raitsjad, ei lähe. Siis selline Mauri vibe oli Männilaanes, minu 15-aastane, 115 aastat tagasi ikka hingel. Aga see aasta see äkki saab selle otsa lahti, ma ütlen, kui Männilaan paneb samamoodi üle ära nagu Sappinen või Anier näiteks, et siis on ju super. Siis on Kalju võib-olla päris nii-öelda kõrges mängus sees, et me ju ka rääkisime eelmine saade, et just see Kalju probleem või murekoht võibki olla see, et kas keegi hakkab seal ees lööma, et eelmine aasta ka üks vend oli seal 5 ja teine 6 ja vahepeal keegi 8 ja tsükast oleks vaja 20+ venda ja kui sa lööd mängus 3, siis on päris hea rütm juba nagu. Aga muidugi on see, et alati need superkarika mängud tihtipeale ei lähe selle ülejäänud hooaega üldse kokku. See on mingi viimases 7-1 on vist see saldo, et siin välja on, et superkarika võitja laias lastus, kui see Flora 2019-2020, et seal võitis, siis ta võitis liiga üldiselt, jah. Ei ole. Aga ma ei tea, kas mul natuke tundub see ajakirjanduslikult välja pussitud ka. Ega see kogu statistika asi on ikka see ajakirjanduslik värk, et olgem ausad, et ma ei tea, vaevalt Andres nüüd seal mõtles, et ma nüüd ei ole seal sellele meeskonnale, ma olen 3 korda väravat löönud, et kas me äkki seekord jälle ei löö, vaevalt üks mõtted sul peas nagu oli. Eesti jalgpalli oska mingi lugusid välja mõelda, kõik mängud on mingid suvalised terbid, vaata, meil on raudte terbid ja mingid needused, superkarika needused, et jalgpall väga hästi oskab vaata sellist asju. Räägime Andres Opper, sina oli selline, seal oli ikkagi kuulus punase olukord esiteks, võtame selle kuulus Sander Tovstik, mis ta minut olla võis, ma nüüd peast ütle, 54. Oli siin olukord, pall tuli siin ääre peale, Raljumees lükkas selle palli minema ja Tovstik lõi jalga. Ei olnud kuskil hüppeliiasesse, sirgi jalaga, lõi lihtsalt jalgadesse. Martti Putt andis punase, Varg otsus üle vaatama, Martti Putt kiidame, lihtsalt selles mõttes, et ei ole see, et muutis otsust jäi endale kindlaks. Sina endise mängin. Kui sa samamoodi oleks punase saanud, kas sa oleks öelnud, jah, aus kaart, vaat. Ei, ütleme veel, ma ei võtaks seda olukorda eraldi, vaid paneks sinna selle Kreida olukorra veel otsa, siis ei ole see hea, nagu ja ta uuesti, kas see konkreetne, kas see punane, sinu meelest oli punane? Ei, minu arust ei olnud, ei olnud, et selles mõttes seal on see vaidluskoht, aga samas ma ütlen, neil on, tundub, et mingid uued juhised ja on antud ja ma seda võin ise ja seal sai tegelikult, sai selle varba vahele, aga seal ei olnud ju kuskil mingit moodi, see ei olnud minu silmis pahatahtlik ja et lähed haiget tegema, et jah, jäi hiljaks absoluutselt, aga kas see nüüd on punast väärt, mina ütleks küll mitte. Seda sa võist, Andres, võid nüüd kõigile oma poistel ka öelda, et ma olen aru saanud, kui ma kuulsas ühischatis vestluse vastab tõele, siis see on ikkagi selle aasta kohtunike suunised on, et nii-öelda jalada jõuda kodarattesse, ma tean, mis see ei jõudnud, et see on punane, et see on vist põhjus, miks aga seal ei olnud vägivaldne, vaata, Kreida oli konkreetne vägivaldne, selja taga, ta ei tahtnud palli mängida. See on teine asi, Räia, see Tovstik on teine asi. Kas sulle meeldis punane? Ütleme nii, et kui sa nüüd selgitad, mingi uus reegel on ja siis pole tõesti, aga kui ma reegel on vana ja juhised on uued. Okei, ühesõnaga kokkuvõttes
pigem olin üllatunud, et punane kaart tuli, kui ma nüüd esimest korda see olukord nägin, et siis nagu ütleme, selliseid asju tegelikult juhtub ju peaaegu iga mäng tegelikult, et see keegi lükkab palli nippa-nappa eest ära ja siis nagu jõuga jalgades. Ja ei olnud ka väravohtlik olukord või midagi, ei olnud. Tundus ikkagi pigem sihilik. Ja ütleme nii, Tovstik ei teinud mitte midagi, et mitte lüüa jalgades. Tal ei olnud seda, tal oli ikka see... Et võtaks viimasel hetkel jala tagasi. Natukene võtaks jala tagasi. Ei, täie jõuda, las olla. Aga ma tean, kui sa jõuda tahad, mis sul hingel on see Reido olukord. Täitsa pekki. See saate peale esimene ja täiesti selja tagant lihtsalt lööd venda. Ja minust oli kohtunik seal, me võime üle vaadata veel kord, et kui kaugelt ta sellest olukorrast oli, et ja seekord ei kutsutud teda isegi mitte sinna ekraani juurde, et võt see oleks küll pidanud ülevaatamisele minema, et seal ei olnud kuskilt otsast palli mängimine. Aga seal on, mul on tunne, et videotohtunik Janovic ja Putt lihtsalt olid ühel lainel, vaata, et Janovic vaatas seda olukorda, et no ei ole punane, et tule vaata üle ja siis see teine olukorda, et ma arvan, et täpselt sama, et Janovic vaatas, minu meelest need ei ole, vaata, minu meelest see ei ole punane, ma ei kutsu siit vaatama. Et see meelest pull, aga ma ütlen, et õnneks mis õnneks, tegelikult saab juba kohtunud jaurud ja vaim hakkab sisse tulema. Õige. Ikka väike varr ka, jah? Varri, jah. Kuradi varr. Teeme, mida saime teada Tallinn Florast. Andres Ooper. Mina ennustasin neid 4. seepärast, et kaitseliin jube noor. Jah, vaadates küll, et need esimesed katseäravad tulid. Ma isegi peale seda, et sulle Ralju rahunes, vaatas Oidma võib-olla andi see. Fakt on see 11 minutiga 0-2. Esimene värav tuli keskkaitse jube lihtsalt, teises, et sulle võid parandada, minu meelest Kutest mängiti vist mööda üsna hõlpsalt ja sinna pall värava ette ja taaskord, Männilaan lihtsalt pani jala vastu, mitte keegi ei olnud tal kehas, et seekord olid seal Veering ja Pihela lõi küll värava hiljem, et selles mõttes natuke rehabiliteeris ennast ja seal ja taaskord Vaher Kolopov seekord ei olnud, et võib-olla on järgmine nemad, aga see oht, et Flora kaitselin on noor, ma arvan, et võib-olla natuke liialdades, et oleks see, kes oli nüüd tõudes olnud. Ma arvan, et tõudes esimene või teine värav, see tõudes oleks keha vastu pannud ja see Männilaan oleks seal lennanud, eks ole, aga praegu seda pool sammu on jäädaks või liiladaks. Jah, et ütleme, Koostel on see hea, et nüüd need vead ära tehti, et hooajale saab vastu minna, nagu öeldi, et keegi saab sellest karikast kindlasti väikest emotsiooni juurde ja teine saab teha siis head järeldused nendest mängudest, et näitas kindlasti mingid murekohad Florale ära. No ja pluss keskväli ka 3 väga kaitsvat meest, eks ole, Antonov, ja siis oli Reida ja Valdmets. Kes on neist, eks ole, me räägime sellest, kes hakkab asendama Poomi 10+10. No ei ole ükski neist meestest. Kreida see sama viimase asja olukord, et kui siin tahetakse natuke endast välja ja kõik asjad ei suju nii, nagu sulle meeldivad, siis jah, võib põlema minna see mängija, et selliste asjadega ei tahaks treenerina tegutseda või tegeleda, et kedagi kutsuda korrale või hoida tagasi. Kas sa saad sellele mängijale kindel olla? Ja samas see 3 sükast kaitsvama suunitusega poolikut, võib-olla täpselt sama, et seal taga ongi väga noored mehed, et siis kuidagi posterda seda eespoolt veidike, et sinna nii ei jõuaks. Jah, et sinna see asi nii palju ei jõuakski võib-olla, et mingi idee võib seal olla, ma arvan. Aga ma ütlen, liiad palju välja tuli. Kaares alustas. Kaares täitsa aasta varem, kui mul tütar, ta põhimõtteliselt võiks teitida täitsa haige. Ja see vend paneb sellises mängus alustab algkoos. Mul on tütar selles pisike, vaata, väike lapseke ja saad Kaares samajaline. Õudne. Aed lendab, vana inimeste ala tuleb. Aga jah, et see mõttes, et see alustas, aga ma ütlen, rünnaku osas Senjov, Sapi, tegelikult ju mitte midagi metsikut ei loodnud, et see on huvitav. Et ma ei teagi, et see mõttes, et ma arvan, seal jalgpalli tänaval on murekohti omajagu. Ma arvan küll, jah, et tegelikult seda koosseis on ka uuesti ülevaatas, tegelikult seal nagu ikkagi päris palju ära läinud ikkagi. 4 ikkagi head meest, 4 põhimeest on ikkagi puudu.
noh, võib-olla täpselt samalt, see Andreas nüüd läks ka sama Kuressaarde, et äkki hakkavad taga igatsema, et kas oli ikka mõtet, kuigi ma ei tea, kas see diil on ametlik üldse. Ma arvan, et seal veel mõeldakse, on jah. Et see mingid vennad on välja tuurutanud, et teda veel ei ole, ma arvan, vaadatakse ka, et kurat. Äkki läheb ikkagi vaja nagu endale. Et seal ma arvan, võib-olla mõttekohti tekkida täpselt. Aga ikkagi jah, mõtlen Poom, Tõug ja Sussar, Mihhailov, see on ikkagi 4 päris head meest tegelikult Eesti mõttes. Jah, ma ei tea, on teil veel mingeid asju hingel sealt superkarikast, et tore, tegelikult me oleks see mäng olnud õues, siis ma oleks võib-olla entusiastlikum, jah. Entusiastlikum, ma ütlen see saali või halli küll seal Sportlandil jõutakse mängida, et sealt riigitakse küll ja veel nüüd lähiajal nagu. Ei, ma ütlen, vaata, kui on täispuhutav sallis mängitakse, võiks olla täispuhutav karikas ka selline, vaata, see oleks aus, vaata, et ei ole õige asi. Ei ole täispuhutav, Paides on päris korralik väll, et selles mõttes lase oleks see Narvas, siis ma saan aru, et kas tuleb alla või tule. Ja pool viltu ka veel nagu. Aga mis meil saatest me täna ei tee üle tunni, sest et Madis Kalvet peab minema lapsele järgi. Jah, nii on. Teeme sellist asja, eelmine aasta tegime pool hooaja pealt selline ründajate draft, et natuke väravalööjate draft, asja mõte on siis lihtsalt sellest, et võib-olla kes on suurem jalgpallihuviline, saab, eks ole, lihtsalt taasa mõelda meiega, mitte nõus olla, kes on väiksem jalgpallihuviline, see saab siis teada, kes on need mängijad, keda jälgida, kes on need mehed, kes hakkavad skoorima. Eelmine aasta tegime poole hooaja pealt, see lõppes nii, et igaüks olid 6 meest, lõime väravat kokku, Anders Ooper võitis, no see oli seljavõit, aga mina panin kahe asjada puusse selgelt, et mina võtsin näiteks Saarma Tabore oli minu valikud, kes läksid suvel ära, et siin on 2 asja, sa pead kuskil arvestama seda, et see mees võib suvel ära minna, et see on väike koefitsient ja muud ei olegi, ja teine koefitsient on see, et siin Joppi tasu võtta esimese valikuna, nagu võitis Kallet eelmine aasta. sellega ma hävisin päris palju, ütleb niimoodi. Ja ei olegi, et lihtsalt nimesid keda välja tuua, eks ole, eks on see mõttekoht, et kas sa pigem, eks ole, võtad, ma arvan, Sappi, Anier, Männila, need on meil nii esimesed valikud kõigil, eks ole. Sealt kuskilt tuleb see koht, eks ole, kas sa pigem võtad Florast, Raksini, Usta, kellegi, kes on sealt lööb ka võib-olla 10 ranti, või siis sa võtad Saare Ooper. Ehk siis isand Kivi näiteks Kuressaarest, kui on see Saare Ooper, seda ma nii jau pussin, kui see hakkab jääb külgevat. Eesti üldse vähe hüüdnimesid mängijatel. Ja pluss, eks ole... Kes see Virgo Vallik, mis ooper tema oli? Vaesene ooper. Noor ooper. Noor ooper. Et kõik asjad siis sellega. Eelmine aasta oopermehed lõid 67 värat, Kalvetil 43, mul 40, aga ma võtsin väga valesid mehi. Ma võtsin Legionäre ja Koskori ja kõik valesti. Ma see aasta suured õppetunnid ja kui eelmine aasta ooperis igas ringis esimesed valida, et asi võrdsem oleks, siis teeme ussi drafti, ma ei tea, kas teate, mis see tähendab, et lähme nagu tõrs edasi tagas. Ja ma ei tea, kes tahab esimest valikut, ma võin olla... Teeme siis nii-öelda kaotaja alustab. Ja siis niimoodi lähme. No lähme siis nii, et ma võtan ära ikkagi siis sellise mehe nagu Rauno Sappinen. No on küll, tema puhul kõige suurem hirm on see, et äkki ostetakse ära. Teeme räägime siis igast meest natuke, et tema puhul kõik usume, et ta võib lüüa, palju teemnast lõi 21. Et üsna, ma ei näe ühtegi põhjust, miks ta ei löö see aasta 20, aga äkki. Seal on see oht, et üks asi on tervis, mis tal on eelmine aasta nii hea, et ma sellepärast enam ei muretsegi. Aga eks ta on ise ka tunnistanud, et seda plahvatust jalas enam ei ole, et see asi, mida ta vanasti tegi, sellist hästi osavat nagu... kergelt pööras maha kõik... Nüüd ta keerab aeglaselt maha. Aeglaselt, ja kas sa jooksed eest ära. Ta näitas küll head minekut siin, et mingid väravad on, ja need 20 pluss väravat on tal ikka sees, et Eesti liigas. Nüüd ongi küsimus, et kas on suveni siin, no suveni on igal juhul jah täpselt, et kas on terve hooaja või mitte, aga ma arvan, et ma kiidan valiku heaks tegelikult on hea valik, et oleks isegi vist. Väljamaale minemise miinus on võib-olla see, et ootamatult on 30 juba. Ja täpselt, ja see vigastus ka ikkagi, et see paneb mõtlema, et kas... Ja pluss, eks ole, välismaal mitte päris hea, et ma väga... Sappin on üliäge, jõhkralt äge tüüd, aga see, et kas ta välismaale üldse sellise hoo pealt nagu saab,
kui ta paneb siin vära pluss per mänd, jah, siis on võimalik ja tal on jah, see varasem CV ja vanus on ikkagi need mureasjad. Nii. Minu valik, jah. Teeme siis sina, ma arvan, ma juba panin kirja, ma arvan. Palju lõpuks valime? 5 mängiti? Vist oli 6, 18 korda. Lausa. Nii, Anier. Ja, oli kirjas. Oli kirjas. Ega seal nagu ei ole väga palju mõelda. No Anieri puhul, mis on siis peamised küsimused või miks mitte uskuda, on vist see pass siis 35. Pluss, ma ei tea palju seda selles eas, võib-olla see motivatsioon on. See mõttes, et sa oled välismaa tahtsid tõestada. Mingi selline on, et kas sealt on jalas, palju seda on jalas. Aga... No mina arvan, et eelmine aasta, kui ta ikkagi sai ju Eestis tulemise järel, sai oma tervise korda, ta pani hooaja lõpus kas 7 äkki oli kõrges väravaid, et ta ikkagi, selle rütmiga läheb, 20 lõb ikka ära. Ja see 13 mängu ja selle 7 pluss algus oli tal ülikehv, sest ta oli, vaata, jalg oli veel vigane, et Anier, ma ütlen, et see oli üsna looline valik. Nüüd edasi lähevad siis võib-olla keerulisemaks. Siin on need Männilaaned, Vendellid, Eermed, hakkavad need natuke suuremate küsimärkidega mehed tulema. No jah, siis ongi praegu... Koskor, minu Kaljuranna garantii 15. No ma lähen selle viimase mängu pealt siis ikkagi, ma võtame Männilaane, loodetavasti see hoog jätkub tal ka liigas, et praegu ma mõtlen Levadiast lihtsalt hetkel ma ei ole, kes seal oli, Tambedu või kes seal ees on, et ma lähen Männilaanega. Männilaanel ainult 24. Selles mõttes, et kui vaata mõtlema, minust on eluaeg kuskil mingi Kuressaares mängi, see välismaal näinud ja... Ma loodan Andreevile, et Andreev nagu oli ka promissiga, et paneb ründajad tööle. Et eelmine aasta siis 17 mängu 8 väravat, et selline laias laastus selline 18 värava tempos, kui ta püsib Andres Ooper, sa saad siis ka järgmisena valida. Tead, ma lähen nüüd selle Pärnu peale... Lepik või? Jah, täpselt. Et loodetavasti nad on säilitanud sellise koosseisu, kes võib Lepikule neid palle ette sööta, et ma lähen seda lootust pidi. Näiteks mul oli Lepik madalamal, ma panin siis enda pingerea sinna, sest minu meelest tervise küsimärk on päris suur küsimärk, sest et eelmine aasta oli 8 mängu, üle-eelmine aasta 7, et sinna vahele tuli üks hooaeg, kus ta pani 25 mängu 15 väravat. Me teame, et Lepik on ma arvan, kõigi sellise neutraalsete fännide kõik hoiavad tal pöialt. Et Lepik ja Õundpuu, 2 meest, kelle kõik hoiavad pöialt, et jumala eest tervis peaks vastu. Me teame, see Lepik on koondises löönud ja kui ta suudab, siis ta suudab. Aga see tervise küsimärk, seal oli mul ikka päris suur tärn oli taga. No mina järgmise võtaks siis Vendelli, jah. No võt, sa lähed päris hästi minu seda pingerida pidi, tegelikult olgem ausad, et me vist Vendellist, eks ole... No ilmselt ikkagi võiks ju olla Levadia esiründaja sel hooajal, kõik nii-öelda eeldused ütleks seda. No mäletad, kuidas Ahavaito Tambedu mängima pani omal ajal Paides, see oli ju noor jumal. Nojah, aga aeg on kõvasti edasi läinud. Pigem jään tema juurde. Et seal vist ma ei mäleta, mis see stats oli, mida me siin eelmine kord ütlesime tema puhul. Ta ikkagi hooaja lõpus ikkagi sai ju ikkagi enam-vähem käima ennast juba ka. Pigem ta on nagu kohanenud siin selle oludega nagu... Näiteks Levadia puhul on alati see risk, et mida sa tead, kelle nad maha müüvad, mis siin üldse toimub, et seal on sellist teadmatust on ülipalju. Mina võtan siis mehe. Mina usun Eesti meestesse vastupidiselt. Vastupidiselt Kalvetele, kel meest võiks legionär rohkem olla. Ainult legionär tõist kõlle. Mina võtan sellise mehe nagu Tarel Eerme, et eelmine hooaeg lõi 13 äravat, 21 Eerme puhul ka Harju ei ole ju varjanud, et nende eesmärk on mehi maha müüa, neile mängitada, et Eerme on nende kõige suurem müügiartikkel, ma eeldan, et Eerme hakkab ka mingi penalteid lööma, et tehakse see number mitte kunstlikult, aga proovitakse saada see võimalikult suureks. Sarnaselt Ooper on head, vaid Männil on Lepik, vaata, need ei lähe elu sees ei müüda maha, vaata. Aga minul on ikka, selles mõttes lihtsalt mõlema vanust ja seda arvestades, need on väga suur tõenäosus, et ta mängib terve hooaja Eestis, siis Eerme puhul on minu meelest ka ikkagi selline arvestatav, kuidas me ütleme siis, arvestatav oht, et ei.
ja järgmisena mina jälle, jah. Võib-olla natuke, no ma ei tahan teda võtta. Ma olen rohe mures, et mul on tunne, see on hästi loll võtmine. Seepärast ma eelmine hooaeg megalt uskusin, aga ma lähen uuesti, et Keeri peab hakkama lööma väravaid ka sellises meeskonnas nagu Narva Trans. Ja Narva Transis on mängija, tuletame siis meelde, et palju, et kes on mänginud ikkagi ka, Belgia kõrgligas platsile jooksnud, 21-aastane vend. Eelmine aasta uskusin, feilis ja Toto roodis platsil, saad aru, Toto, see on Adebayor oli omale. Et Josue Toka taaskord. Eelmine aasta vedas alt ja minusugune loll mees. 10 väravat lõi, jah? 10 väravat, aga ma ütlen, minu võib-olla ongi see, et teine aasta äkki, seal Narvas harjub ära paneelmajade ja sellega, et keegi ei saa inglise keelest aru ja muud jutud. Ja äkki harjub ära sellega, et ei ole ka pooret ees. Keeri peab hakkama lööma. Keero või Totte üks kahest, ma usun, see aasta lööb 15 kanti. Ja seal on ikkagi minu lemmikmees Maksimkin annab neid sööst ette ja teine minu lemmikmees on Liiev, et seal on nagu äredad ette söötjad, et äkki. Plus ainult 21 ka, et ma arvan, see on päris okei. Nii, on siin mõtlesin, et läheks seda poolkaitsete rida, et proovime siis Mihkel Ainsalu, et eelmise hooaja lõpp tal läks nagu päris hästi, arvestades seda, et Levadia koosseis on ideeliselt jäänud nagu õhemaks, ilmselgelt Ainsalu roll on väga suur seal võistkonnas saab olema ja see, et ta jäi, siis ilmselgelt ma arvan, Zahovaikoga on mingi siuke hea klapp ka leitud, et ütleme, jäänud Ainsalu juurde kolmandaks valik. Palju see Ainsalu eelmine aasta lõi ka vist 10 väravat lõpuks kokku, jah? Aga see oli ka vist niimoodi enam-vähem mingi viimase 7 vooruga või midagi siukest. Jah, ta hooaja lõpus pandi sinna ründaja taha, aga Andres, sina vist näed neid Levadia mänge rohkem. Nüüd me vist võime öelda, et see aasta ta vist ründaja taga ei mängi. See ei tähenda, tema puhul ikkagi see, et ta on ka ju standardid, nii-öelda seal suur mängija, et ta nagu seal... ma ütleks, et ikkagi eelmine aasta ta oli seal ründaja tagune mees. See aasta, hooaeg on pikk. Kui see Slava läheb oma selle kuulsa rombiga, siis Ainsalu häda sinna taristusalasse vist ei jõua. Võib-olla jõuab teises laines. Kolmandas laines. Et selles mõttes on võib-olla see patrune. Muus osas, Ainsalu puhul võimalus, et ta läheb ära, on ta alati olemas. Mingisugune, aga keegi peab seal ikkagi väravat ju lööma ja ma arvan, arvest seda, et Levadia oli minu meister, siis kõlab see Ainsalu, mul oli ta natuke madalamal minu pingirjas, aga oli ka kuskil ikkagi olemas. Ooper, nüüd sinul on selline back to back. No ma mõtlen, kes siis, kui Sapinen peaks midagi juhtuma, et siis järsku Usta ikkagi. Eelmine kord tõi ka mulle punktid, et järsku ka see kord. Pean möönma, et ka minul oli selles kohas Usta. Vist ei saa välistada on ju hetkel veel seda, et mingid märgid võib-olla on olemas, et Kosta võib-olla ikkagi ühel hetkel hakkab 4-4-2 mängima. Ja selles mõttes vaadates seda koosseisu, eks ole, meil ei ole ju seda ründaja tagus siis, nagu me ütlesime. Seal Karika finaalis oli see 4-5-1 veel või 4-3-3, aga vaadates seda kestvälja, kui sul ei ole see number 10, kui sul ei ole sellist poomis, tal ei olegi sellist suurt, ja Mihhailov oleks sinna ideaalne, siis mingil määral oleks loogilisem isegi, et sa paned sinna, kas hakkad rünne peal varjundit mängitama, Usta sappi paned sinna tippu, et mul see Usta puhul, ma ütleks ka, et peale kõiki neid lahkujaid tundub loogiline. Mis on Usta puhul võib-olla miinus, Narva Transis oli 7 väravat enne seda, Harjus 3 enne seda, Vapruses 4, et me seda veel näeme, kas see eelmine hooaeg oli samas Kalevi eest, et ütleme, päris raske on see 13 saada, et ma nagu usuks, et Floras võiks neid palle temani jõuda, ka lõi juba mõned väravad, et päris kuival ei ole olnud, et ta on 23, et see on suure kehan, et sinna täpselt see vend, et võimas, kiire, et kõik on olemas, et tule ja löö, võtta see koht isegi Sapilt ära, ütleks nii. Sa saad teise käe siis valida. Mul oli, ma ütlen, Usta oli ka peaaegu järgmine. No, jah, et
ma mõtlesin ka sinna poolkaitsjate peale minna, aga võib-olla tea, keeruline. No kes oli eelmine aasta 10+ äravat oli Paides oli, Miller lõi 10, eks ole, Tampe Tuueki sai isegi 10 tuttu. Loomulikult, miks me... No ma mõtlesin jah mingid sellised rommisihid või kes siin on ja siis täpselt see, mis sa ütlesid just. Ivanov lõi eelmine aasta, eks ole, Tralju häda. Ivanov on see, et tema võtab kõik standardid, on ju, et see oleks nagu positiivne. Mul ka, ma ütlen ausalt, neid Tralju-mehi liialt palju siin nimekirjas ei ole, sest mul on tunne, et eelmisest põhjal, et Traljus umbes mingi 5 meest lähevad 8 väravat. Aga mitte keegi üle 15. Et seal on see. Ma mõtlesin ka Orlovi peale, aga võt kui palju ta mängida saab. Ma tundub veel kahtlasem. Ja täpselt, et aga väga raske, sest altpoolt kellegi peale panna. Jah. See oleks ka, võtame Kuressaarest hoopis kellegi. Võta see sinu tadunud poed, Andero nimi, võta ära. Nii julge ma ei ole. Õunapuu on üks risk, mis on, ma ei tea, kas seda julgeb riskida. Et see on selline, et... hea tähelepanek, jah, aga pigem tahaks näha seda, et mis ta teeb need esimesed voorud üldse, et oleks, et me oleks midagi näinud juba. No Ooper, kohe. Ma pean siit välja lõikama. Ma panen ikka Niki Ivanovi siis. Ivanov, mis on tema pluss, siis ta vist natuke on mänginud üsna kõrgel. Ta natuke ei ole, minust ta on ise sellise, ta on, kuidas ma ütlen, rasvi sellises karika finaalis, tegelikult mängila on üsna lähedal, et ta on ju mängid absoluutselt igal pool, äärtel, allpool, ülevalpool, et minust ta sellist kohta alles otsitakse. Ma ei tea, mis sinu meelest, Andres Ooper, kui sina saaksid ta võtta, siis mis on sinu meelest Ivanov? No ta on selline vaba roll, vaba kunstnik nii-öelda seal kuskil liinide vahel, et otsi ja leia see koht endale, et otseselt ei näe, et ta midagi kiirusega kedagi ära jookseks, on ju, et ta oma mängija tarkusega, mängu lugemisega peab saama need pallid kätte ja siis edasi toimetada kas ründajale või ise löögile, sest löök on tal hea, kaugelt ka. No ja siin ongi nüüd võib-olla oleks see mul läks nimi meelest Ivanovi pool siis võib öelda, et kui ta oli 19, mängis Legionis ja siis ta lõi 11 äravat. Et tal on sees, ta on fantastiliselt äge noormängija oli, aga nüüd on nagu selline mingi, tal on nagu, ma ei tea, kuskil paisu taral see kinni. Et kui ta tuli siia Eestisse Tralju esimene noor, tal ei olnud mitte midagi. Et tal on kuskil just, oli ka vahetusmees, ta on kuskil paisu taral just see kinni, et hakkaks tulema. Et Tarskin Taks, kõik on võimalik. Aga Raalvet. Nii, minu kord, ma jään poolkatsest juurde, et Romi siht. Siht, kas sihi puhul väga palju, ma ütlen, minu oli just see Traljumehi ma ei võta, minu loogika oli see, et ütleme see, et eelmine aasta ma võtsin paar sükust mees, kes üldse ei löönud, nii et ma proovin võtta nüüd rohkem neid, kes nagu stabiilselt midagi lööksid. Kas sa ei karda seda, et? Ma ei usu, et ta suvel ära läheb. Miks? Miks sinu meelest ei ole Romi siit välismaa vääriline mees? Mul veel neid asju twistida ja näha näost ära. Jumal tänatud, et meil ei ole vaata kaameraga saade, ma saaks siit ahastamas näha kogu aeg, näed rahvasad. No ma arvan, et võib-olla pigem ikkagi teeb hooja ära, et ta on veel noor mees ja ma ei usu, et ta suvel läheb, aga samas ma vaatasin, et eelmine hooaeg lõi 9 väravat, 3 söötu, ta oli ikkagi selles mõttes seal lõpu kolmandikul oluline lüli Kalju mängus ja ma tahaks loota, et ta on sel hooajal veel olulisem kui ta eelmine, ehk seega number võiks olla parem. No mis sihi suure läbimurde tasuks, no esiteks ta on üldse vähese KTM, tal on 9 minutit garanteeritud, aga teiseks on ka see, et Kalju tõi selle kaitsesse juurde selle Sotšikovi, jah, täpselt, et ei ole enam parem kaitse. Ja ei pea olema, see mõttes, kuidas see siht neid värava tees oli haige, ta oligi kaitses oli mingi, viimane, nurgalippu juures viimane parem kaitse, ja rünnaku lähed, vend on mingi kastis lööb ära ja sa vaatad, kuidas see nüüd juhtus, et see see mootor on jõhker, et tal kõik muud asjad, ta on pikkust ja mootorit, et see tal nagu annab ehitada, ta on nagu noor Kristjan Rask. Küll oli võrdlus. Võib-olla lihtsalt natuke sujuvam mängi äkki. Jah, aga vist see Romi siht
midagi on, on ju. Ja mulle ka meeldib, et ta lõi ka noortekoondises seal mingid olulised väravad, et oli üldiselt hea hooaeg. Aga see peabki olema, et tahaks teda see päris pots näha. Tahaks teda 8 peal, ütleme. 8 peal või jah, miks mitte siin 10 peal sellist, et tal on pittus ka, tundub ole, et see 1,80 m, ma ei tea, 8 silma järgi. Tema on see, kes tuleb, loeb sealt teisest lainest, nagu me räägime, et tuleb ja koksab need asjad ära. Mis meeskond tuleb seast 5. teate? Harju. Kes löövad Harjul väravaid? Ramol Sillamaa, jah? Ramol Sillamaa, minu lemmik, mul on natukene on neid noori lemmikmehi. Okay. Ja Ramol Sillamaa eelmine aasta tuli 18 mängu 7 väravat. Tegelikult ta lõi üllatavalt palju. Sillamaa miinus on muidugi see, et ta pole päris tipuründaja näär. Aga, Andres Hopper, kui sa pead valima, et ma ei tea, kelle me paneme, et 1-1 Eestis liigas võtad mängija niimoodi, et äärelt tuleb ja teeb 1-1 Tovstikule ära, siis Sillamaa oleks, kas oleks esimene valik või oleks seal Ivanov või kes on sinu meelest liiga parim? Kiiruse mõttes kindlasti tema, et ta näitas eelmine aasta head minekut, et jah, see kiirusega, ma arvan, et Tovstik võiks hädas olla, ja jah, tahaks teada, mis see Harju nii-öelda ega sa enda mängu nüüd peale ei lähe suruma, et ongi see, et need ruumid, mis seal selja taga tekivad, need võiks olla temale jooksmiseks küll. Ja pluss, või no muidugi jälle Sillamaa puhul, Harju puhul üldse, et no Sillamaa, kui ta liiga hea on, siis ta on nii noor mees, et on oht. Et läheb ära. Et ma võtan selle riski, võtan kõik enda peale, et selles mõttes on aus. Kes sinu meelest oleks see jube raske on hooaja sellise staadiumis mõelda sellega, et kes läheb juba ja suvel ära, jah. Ja seepärast ei usu Eesti mängijad. Mina olen see suure usura mees. Nii, kas minu kord? Ei, minu kord. Ma mõtlen, kas ma julgen selle õunapuu võtta või ei julge. Et ta... Jäta mulle. Tal eelmine hooaeg tuli 19 mängu. Enne seda tuli 12, enne seda 24. See on ikka jõhtar risk. Ja me ei räägi meistriliigast ju või? Tahaks Tambutuu võib-olla ka võtta. Belaršvili. Sul on mõlemad, sul on 2 valikut. Ei, ma võtsin Sillamaa. Mina usun noortesse Eesti meestesse ja Totesse ma võtan õunapuu. Ja puhas argument ongi see, et kui ta püsib, ta esiliigas oli rohkem kui värav per mäng ja Nõmme United, ma arvan, et tuleb 25 mängu, siis sealt ikka 10 pluss tuleb ära, et annaks. Ja pluss ma arvan, et tema puhul, kuna on see vigastuste ajalugu on ka selline, siis ma arvan, ükskõik, mis ta teeb esimese poolaasta, teda ära ei osteta, seepärast klubid tahavad näha, et ta püsiks terve aasta terve. Et see, ma arvan, on see väike selline nõks, et miks mul läheks ühte normaalset ründajat vaja, muidu on ainult ääred ja asjad. Sillamaa, Eerma, Õunap, võt see on meeskond. Sa võtad ainult mingi Anier Ainsalu. Vana raudvara peale. Võta nüüd see Senjop ära ja lähme edasi. Alliku. Miks sa ei usu noortes meestes? Sülatan sind praegu järgmisena siis või? No nii. Panin kirja niisugust mehe nagu Mattias Limberg. Ta ei löönud üldse. Ta oli 3, aga ta on ikkagi selles mõttes, ta on veel me ei loe assiste, me ei loe. Assiste ei loe, aga ma arvan, et äkki nüüd sellega, et Paalberg enam pole, et tal juba tekib neid variante seal ees nagu rohkem. Ühesõnaga või noh, jah. Ühesõnaga mõtlesin, et kui siin paar tükki oli kindla peal, siis proovime ühe sükse nii-öelda jokkeri ka. Rai, mis teeb Limbergi äredaks, Andres Hopper? Sina oled teda võib-olla rohkem näinud 19. Ta on Eesti jalgpalluri kohta vist päris pikk, on ju? Ta on päris pikk jah, ja ta läheb, hea meelega läheb rünnakule, et jah, murrab äärest läbi, läheb löögile, jah, suudab ka peaga mängida. Aga ma just tahaks öelda, võib-olla see asi, mis nagu, ta suudab nagu üksel mööda minna, see on äge. Aga selliselt, ma natuke liiad, 1,90 pluss mees on. Kui selle pealt tahaks siis nagu, ta on minu see nina võiks olla parem, kuidas sinna tsenderdust peal minna. Millal ennetada, kuidas jõuliselt minna, et minu seda asja, et saaks ta selle ka juurde, et sa ja mingit sellist konkreetsust, ma saan aru, mida sa mõtled. Teiselt äärelt tuleb, paneb see, ma tulen, et see tagumine poist on minu ja ma lähen ja rammin selle palli sisse, jah, sellist, aga selliseid mängijaid meil on üldse vähe, et kes sellist nagu
näitavad konkreetsust üles, et ma lähen lõpuni, lähen läbi kõigest, et jah, kui sellise viha, nii-öelda sportliku viha leiaks iga mäng üles, siis oleks tal kindlasti seda potentsiaali need 10+ ära lüüa. Aga miinus muidugi on see, et Vaprusel on seal äärtel ja igal pool, seal on neid vanemaid mehi ka päris palju ees, et seal nagu ma usun, et ta saab need minutit, ma usun, ta mängib ära, see hüpe 3-lt 13-le, selles vanuses võib-olla on, tegelikult võib-olla tuleb ikka ära. Limberg, ma tean inimesi, kelle meelest Limberg on väga suur talent. Võib-olla on täpselt see, et võib-olla on Ralvet üks neist, Limbergi haipja. Me teeme ju ennustust küsimus, mis oli hooaja eel, et seal oli ka üks küsimus, et kes nii-öelda siis teeb järgmisena läbimurde hooaja nagu Paalberg, siis ma samamoodi seal ennustan siis Limbergi, et nii, Ooper, sul on siis 2 tükki jäänud. Ma mõtlesin seda loogikat pidi minna, et igas satsis peab olema see üks väravalööja, et ma lähen siis Koskore peale. Kas sa ei õppi minu sellest? Ja ma tean seda, aga ma nägin ka see, kus ta lõi Levadia vastu ära, et see oli päris selline see jooks sinna liini taha ja kui külmalt ta selle Valnerile seal taha postis sisse lõi, et see mulle meeldis, et olin ise kohal seal. Et ma arvaks, et tal võiks need väravad sees olla ja kui Tammeka tahab natuke kõrgemate kohtade peale mängida, kui seal tagumise 3 või siis neid väravaid on vaja. No eelmine aastat oli pooluvõrdelis Bashir ja päris palju see Tanimovo, ma arvan, see söötu ei näinud, et kui oli ikka taristusala joont nägi, siis pani peale, vaata, see mõttes vahet ei ole, et normaalne stats kokku ja tõmbame minema, et see mõttes oli okei, et 2024 11 väravat või 11 mängu 6 väravat, enne seda Transis 33 mängu 16 väravat, et see eelmine hooaeg, kui ta just Itaalias, teeme jälle jooma jätanud ja et see eelmine hooaeg oli rets anomaalia, sest ta jalas on see, et panen, eks ole, pool väravat per mäng. Roskord läks kirja, ma mõtlen, kas mõni meeskond on, ma tean, mis meeskond, Kuressaares pole kedagi võetud. Ja ma juba mõtlesin ise see kivi peale. Let's go, Saare ooper, Anderu kivi. Täpselt, et ma võtan ta ära, et ta on siin näidanud just siin eel nendes mängudes, et väravaid ta suudab lüüa paari kaupa lausa ja et sama loogika, et eelmine hooaeg, eks ole, ta alustas vahetusmehena, aga lõpuks ikka 7 väravat, selles mõttes ja siin mõned hooaeg tagasi, eks ole, esiliga B-s päris noore mehena värav per mäng, et midagi seal on, kasvu võiks võib-olla natuke pisiki on, et ma arvan, et oleks ma isegi ei ütleks nii palju, kui ma vaatasin, et ei ole ta nii pisike midagi. Üpris kiire ka, et küll eks kõik ta hooaja lõpus lõi 5 mänguga 3 väravat, et ta tegelikult hooaja lõpus sai päris hästi käima, et mälestus ajast, kui jalgpalli veel mängiti Eestis, on tegelikult temast päris hea. Nii, minu kord, jah? Ma viimasel lähen veel sükke nii-öelda kindla peale, et mees, kes lööb penalteid, et Beglarishvili, jah? Beglarishvili, okei. See, nagu me ütlesime eelmine hooaeg, ma ei mäleta, mis see 17+17 ei olnud, hullem oli veel. 17+26, jah, täpselt, jah. Et mingi loodika seal vist on loodika, aga vana mees. No vana mees, jah, aga Võta see Limberg vahet ikka ära mingi seniori vastu, jah? Vahet ära, ta ei sobi sinna, ta kuidagi sobi sinna. Kas sina usud, et ausalt, Andres, et ta lööb 10 Beglarishvili? Vist ei usu, sest sa ei võtnud teda. Jah, et no ütleme, et meie vastu ta ei mänginud algusest, et tal oli vist väike mingi pisivigastus, et Järvelaid lõi seal karistuslöögi ära, et ma ei tea, kas Beglarishvili peab võitlema seal oma koha eest, et kes neid karistuslööke andma hakkab või penalteid lööma hakkab. Aga ei, ma nagu seda loogikat samamoodi näen seal. Et just need penaltiga olukorrad ja minu variandi, mis mul siis alles on, teeme, et oleks siis kõik, mis meeskond meil Nõmme Unitedist vist ei ole rohkem mõtta, kui väga pingutab, Harjust on kõik võetud, Priis ei usu, ma mõtlen, kas on reaalselt 10+, Vapruses vist on Radats põhimeest ära võetud, või ei usus Pajosse või Pajosse, jah, täpselt. Aga pigem Pajosse. Virgo Vallik ka. Virgo Vallik, jah. Tammekas mul on siin eelnimekirjas Pavel Maarin, kes on
noh, kui ta võib saada seal ülikandva rolli, et olgem ausad, et ta võib, mis saab jah, on õige, et ta keegi peab artama. Ma tahtlustan, et Maarin pigem et sul 8 väravat ja 10 söötu stiilis. Kuressaares rohkem vist ei ole, kuigi mu lemmikmees Jüri Jõe. Et ma arvan, et ta võib-olla küll jah. Narva Transis ma mõtlesin ka Keero ja eriti oma lemmiku Maksimkini peale, aga Keero, ma arvan, et Keerot keerimist ei võta, seda me kõik kahetseme, sest seal võib ka olla ja Maksimkin pigem jääb alla 10. Paide linnameeskonnas, nagu me ütlesime, seal on 10 ründavat mängijate Anieri taga, et seal kes seal peale saama hakkab? Kes seal peale saama hakkab, seal on suht suur oht, et nagu tahad seda Gabrieli panna või tahad seda Sohnat panna, aga seal võib vabalt olla ka nii, et mängib hoopis Daniel Luts ja Ojamaa, et seal on päris keeruline. Floras ma päris tõsiselt on muidugi Varjundit. Me ei tea, mis tema tervis teeb. Jah, mis ta üldse, seis on, et tegelikult Hollandis seda ka väga palju ei mänginud, et mis ta on üldse siuke mänguline vorm ja kõik siuke valmisolek on, et see on ikka väga palju küsimärk. Et siin võib-olla juba see, mis sama Miller käis läbi, et kes võivad toetavas rollis. Miller unustan 10+10. Et tema võib-olla siin on ja veel jäänud. Tambedu vist on veel või? Jah. Tambeduuni jõuda, Otto on seal olemas, Joa Pedro on olemas, Otto äkki isegi mängib vist ründel kõrval või? On ta vist seal mänginud või? Tambedu ja Varjund ja mul sellised nimed meil on. Kuidas ma julgen seda Tambeduud? See on humoorikas, ma räägin lihtsalt. Keegi peab ju Levadias väravaid lööma. Jah, mängib Vendelli pingile ja Raljus, oota mõtlen, kas on Raljus ka nii. Rask eelmine aasta lõi siit, või ma rohvendusin. Rask lõi päris palju Orlov, aga ma tahtsustan, et see on Männilani Ivanov löövad eest ära riikes. Rommi siht. Ja Rommi siht õige, jah. Ma mõtlen keeruline, aga... No mõtle, et 9 väravat on välja, seal olemas, et kes lööb nüüd 9? Ma lähen sellise asja peale, et Toni Varjund. Lihtsalt sellepärast, et jah, ei, ma pean Tambedu. Oota, ma tahtsin ka küsida, et siis on Sapinen ja siis on Ustas. Minu loogika, üks loogika ütleb, et päris keeruline, ma lähen ikkagi Tambedu peale, et ma usun, et see, kui on mingi mehed, kes paneb Tambedu mängima, see on Slava ütleb, ma ei tea, mis ta teeb, puutsad on näkku, vaata, nagu see Ferguson sellele Beckhamile. See on see ticket Real Banjul. Paneme Tambedu, et siis on humoorikam ka, et siis on ikka mustasi mehi ikkagi sees. Ehk siis ooperi tiim, Mällina on Lepik, Usta, Ivanov, Koskor, Kivi, mille pärast väga hea see, et mitte keedinist ei lähe ära suvel. Kalvet... Vaatame seda. Siis me peame kuidagi tegema mingi koefitsiendiga. Ei, seda peab sisse arvestama. Anier, Vendel, Ainsalu, Siht, Limberg, Belaršvili, Kalveti Kuusik. Kuusik, jah. Ja mul on hommiku vahetus, ma ei oska kirjutada ega rääkida. Ja Taljurannal on Sapinen, Eerme, no see on juba võit, sealt on juba 40 ära, Tote 10, see on siis 50, Sillamaa, Õunapuu, mõlemad ja Tambedu. Ütleme, et... Palju Elma kokku on 40? 40. Eelne aasta ma tegin suured vead, kõik, mis läks valesti, ma võin öelda, Saarma läks ära, Tabore läks ära, Otto läks kohe katki, Tšabir kohutav, Suusa valjas, täitsa haige, ja Koskor lõi 6. Ebaõnn. Aga eks nii ta ongi, et ma ütlen, et Soternetis Fantasynt ma ütlesin panema ka, et seal oli ka Sapinen, Anier ja saatadesse Männile on ka mahutad ära, siis hakkad neid 4 euro sain neid kaitset sinna timmima, et seal on suht keeruline, et seal tundub küll need 3 meest on sellised tõenäoliselt liiga superstarid. Aga see on äge, selles plaanis on äge, et Eesti mehed ja selles plaanis ma olen üsna rinde, et me mingi välismaalase ikkagi marrasin maha, et me lihtsalt ei tea, et on hea. No kindlasti, et kas sama need Paide välismaalased, nad teevad päris palju siin ettepoole, et kes neist lõpuks seal suuremat rolli kandma hakkab, seda me hetkel ju lõpuks muru peale saadakse, et võib olukord väga palju muutuda seal. Ja ei no midagi, me teeme 5 minutit eelvaadet ka. See nädalavahetuse esimene voor Eesti liigas esiteks. Kumb on tõenäolisem, ma ei tea, kas Flora ratab Unitedi vastu punkte või Levadia Kuressaare vastu punkte, mõlemad on kodus.
ma ei tea, pakun siis Flora. Seepärast on usu Floras õige. ja põhimäng on siis Translaadri. Viienda koha derbi, jah? Viienda koha derbi, et see ja siis, eks ole, Nõmme Ralju sõidab Pärnule, Tartusse ja Paide sõidab Pärnusse. See mõttes on huvitav, et tegelikult ma ei tea, mis mängu sa Andres Opernis jäigi rohkem ootad? No tahaks tegelikult seda sama Flora Nõmme Unitedist alustada tegelikult, et 12.3 enda laupäeval. Minu jaoks mõni liiga vara, et see võimalus, et ma siin staadionil jõuan, see on 0, vaat. Kes päev 12.30, ma tahan ärgata, süüa, koguda ennast, noh, ei. Kogud staadionil, jah? Üks asendus ülemus pani selleks päevaks iluuisutamis. Saad aru, tahad siin jalgpallisaate juures teha ilusat eeltööd, vaadata kõiki mänge ja ma peame minema iluuisutamisele. Ralvet, mis sa vabandad? Saada Ken Toor, mitte mina. Ken Toor siin organiseeris need hoopis põnevamad artiklid, nii et las Ken Toor ise helbib oma suppi siin. Tallinna Floral fantastiline graafik ju. Mängisid superkarikas Nõmme Raljuga, siis võõrustavad meistriliigas Nõmme Unitedit, siis karikas tuleb vastu Nõmme United ja siis liigas on kodus Nõmme Ralju. 4 Nõmmet. Bränd olid asjad nagu otsendamise mingi Nõmme meestest, kuskil seal mingi märtsi keskpäijaks, tahaks midagi muud veel näha, tahaks näha kaugemaid satse ja siis tuleb Harju. See on põhimõtteliselt ka Nõmme osa põhimõtteliselt, et lihtsalt et see on karm. Rääkides ja mis võib-olla palju huvitavam on meie jaoks, mida me üldse ei puudutanud, on muidugi, et karikas on ju ikkagi loosid ja vahepeal karikas, noh, nagu öeldud, Flora, Nõmme United mängivad Vaprus Velko, mis Velko on põnev, on ja Paide linnameeskond Kalev, see on siis opositsiooni derbi. Me peame tegema häid nimesid, vaata. Opositsiooni derbi. Ei noh, sokkerid võib kasutada opositsiooni derbi, vaata. Ja aga mis on võib-olla kõik see põnevam, Narva Trans mängib esiliiga suursoosikuna kindla võitjaga. Kes selle pani? Kes selle pani? Aga ehk siis tegelikult mängib Viimsiga. Narva Viimsi, jah. Kuidas see hooaja alguses meeldib? Kas olete saanud midagi ümber ka tõsta? Tundub teie suruse... Reedel Floraga, jah. Alustame meie. Reedel Flora, see algus oli vist... 18.30. Ei, kas ta oli algus oli ka reedel või? Ei olnud, pühapäeval oli, et selles mõttes... Saite tõsta natuke? No sellepärast, et natukene meil läks graafik väga tihedaks, oleks olnud pühapäev, kolmapäev, laupäev, et siis jah, õnneks tuldi vastu ja saime ühe mängu vähemalt tõsta ettepoole. Kui valmis olete siis? Kas... Noh, ütleme, Narva Transile kaotate, ei ole hullu, aga kui siin Flora ja Nõmme Ralju on kohe alguses on need tuublid vastas, see vist on... Ei, ma ei oskagi nagu selles mõttes, eks ei taha võtta seda kohe favoriidikoormat enda õlule, aga ega siin on mitu meeskonda, kes tahavad seda esiliigat võita ja kindlasti tulevad kõik lahingud andma ja need Florast ei tea selles mõttes ju kunagi, et ma arvan, et see, et nad mängivad päev varem võib-olla jah, kõiki mängijaid võib-olla ei saadeta on ju mängima kohe, et päev hiljem siis oleks võib-olla lihtsam olnud, et siin tuublitega on alati selline, et sa ei tea, kelle vastu sa mängid, aga noh, see meile otseselt ei peaks ju midagi, meie jaoks ei peaks muutma, et lähme oma plaaniga. Ja karikas on ju lihtne, et selles mõttes, et ütlesite viimati välja siis Nõmme Ralju, et see Transi, see on selline sirgi ala, siin pole üldse midagi. No Transi on vist alles hiljuti mõned aastad tagasi vist võidetud ka, et ei noh, kindlasti lähme andma lahingut, aga tegu on siiski meistriliiga satsiga ja aga karikas on karikas, et ma usun ka, et meil on kindlasti mingi võimalus, aga Narvas veel eriti on selline keeruline vastane kindlasti. Kuidas staadion on? Meie staadion pidi väga ilus olema, et ma ise ei ole veel jõudnud sinna, aga kolmapäeval lähme teeme juba väljas trenni ja kolmapäev, neelapäev tähendab, teeme väljas. Aga staadion lükati ja lumest puhtaks ja väga, väga ilus, et see lumi oli seal peal ilusti hoidnud ta, et ei ole läbi külmunud ega kõva, vaid on korralik. No võt,
Talvet, on sul lõpuni küsimus ooperil või pole viimane kord vist ei jõudnud, on sul mingi tead küsimust? Mul see kord, ma ütlen ausalt, ei jõudnud isegi mõelda. Niimoodi hooga pealt küsid, siis ei ole kohe, et küsi, mida sina homme Eigo teed? Mina homme lähen kohtusse, sest et üks asendusjuht pani mind saates üles, et saatis kirjutada jalgpalli eelvaadet, saatis mind kohtusse, võtta nõud, et Kondar üks tagasi juba olla, vaata Kalleti graafik. Sul on nii, et homme oled kohtus, reedel oled kohtus, laupäeval vaata iluisku. Mis elu see on? Tahad inimesed ja häid jalgpallijudusi kirjutada, ja kui te võtled, üks Kaljurad nii vähe kirjutab jalgpallist, süüdi on Kallet. Tule, kui suur on ärevus? Ma küsin siis niipidi hooaja esimese mängu veel. Kas see ärevus, see ei ole, ja see on nagu ootusärevus võib-olla. Kas mängijana oli, eks ole, selline rõõmsam, kas treenerina vist närvilisem see või? Ma ei tea, seda ei ütleks, et ta närvilisem on, et selles mõttes tööd on saad tehtud ja tööd on veel ees kõvasti, et ootusärevus on kindlasti, et kas ta nüüd mänguärevus ei ole vist see õige sõna, et kindlasti ootab seda mängu ja ootab seda hooaega. No võt. Võtame siis kokku. Lubasin teha alla tundi saate ja Eigo garantii, Kalvet, mõistad sa? Eigo garantii, mida keegi ütleb, nii ka on. Tundub hea garantii, jah. Ei, tõeks ma võiks kiiresti see Tambetuu asemel varjendit ja panna. Enam ei saa lukku see. No see selge, see läks nii, aga esimene Tarki võit on selge ja siis lähme hooajale vastu. Tegeme enne iluist, kui ma lähen ikka vaatan ka Flora mängu ära tegelikult. Mõistlik. Et see oli selline, ma tahtsin nahutada. Tulge staadionitele ja... Ja õige, jah, see mõttes, et... Ilmi on ilus ja isegi lubab päikest ja sooja ja... Lubab, vaata ma tein... Räägime ilmastab, ei jätta ilm.ee lahti tegema. See oli seekord saade, selline, ja taas kuuleme siis, kui Kalvet on tagasi välismaalt, kuhu sa seekord lähed. Seda ma veel ei tea. Tal on lend läbi Dubai rõõmu. Doha, et tal on rõõmsad ajad, et täna hommikul oli jah 3 tundi selle Qatar Airways hoteliinil, et saaks kui pilet vahetada, ei saanud lõõgile. Jumal tänatud, et julged minna. Ei no, see on mul vahemaand, tahaksin nii-öelda marsruuti muuta nagu, et seal nagu lubati, et... Üle Venemaa. Ei. No, nüüd läbi Istanbuli oleks nagu hea varianti seenest. Ma arvan, teab, mis sa teed. Savi see, et küsi see raha tagasi. Mis sa lähed sinna Aasiasse? Mine ööbi Tartus. Teist korda elus. See on palju põnevam. Mine vaata need Tartu asjad üle. Ei või? Tartu majandus itšaldab, sellepärast, et sinusugused rikkad Tallinna Harjumaa vehed ei vii sinna üldse finantsi viid selle välismaale, õudne mees. Aga see oli seekordne saade. Seekord, jah, vabanda Tartu linna ees ja Andres Ooper, sulle siis edu. Aitäh. Ja loodame, et siis ei tule mingi sahmatat, et Ooper ikka julgeb seda, et mõne saatest tagasi tulla. Ei pea tuud saatest otsima. See oli seekord saade, siit tuleb Krõll ja tuuleme taas siis, kui me tuleme eetrisse. Delfi jalgpallistuudio lõpuvile annab Olipet.